Күн курдук, кене саналак, ый курдук, рас өйдөк болуң, күндү сакам сирин жанам. Үтөө күнүнөн үчүгэйэн бусирге бирин үлэтин сагалыр, эхиякай тиистин эгардетин тердер, эгиннин бирге бола келлим мен ытаачы Индиран. Күндү көрөөчүлөр бүгүн бихиякан нам улуһун саамай кытыым, алдан онна өлөөнө өрүстөр иккердылар гарсытар, арбын нехилегиттен оскуола үлэхиттере онна үөрөнөөччүлөр ыалжыттыы келлилер. Ону теңе бүгүн биһиги Сергей Зверев кыыл уолан үңкүү театрын артыыһын Владислав Поповгутта билсиякпыт биһигиннин бирге болар гытыгар. Онтон Сымы сонюга кыттын багалахтар иллигитигар суотабайгытын ылын онна манны кыйтыга хоруйдан эрем. Якут манчары пайманы кем сурульбудай? Септе хоруй бейхен бес отыт истен емерге ыйтын жизинден сурьергытын онтан бирді тәйергетін бүкаден омнуман. Онтан амбастықынан септе хоруй ыппыт көрөөчү. Сабай тай тайскай массаж салонуттан дуғуюны ағалар бир тыхынчы хуммалах процедураға босқа хылжар сертификаты тутуаға. Бұ салонға үлі күнігер әлбәқ чепчет көрүллер, онун тиетейин түгени мүлчү тутуман. Күндү көрөөчүлөр эге бэгат ыйтыларгытын түрдүн икки оту тагыс 97 номерге эриен берекетин сөп. Онтон билген бастан биребитин сагылыкпы тендине бул муама улуу хамелжи аяр жогордаак чоннорунан ытчаттарынан уруу туруккуттан билдер. Билиңи да кемге самодеятельность муамага культура бир сүдү салаатынан болар. Айылгаттан айдырылаах эдер тойуксуттар, ырыхыттар, кохоонюттар, талба талаандарынан үлүхүйен Джон Серге сүрөхтерин куттарын сүрдөагын да сланиттактара. Билигин муаматтан келбит сюжеты көрөкка. Муама барымынуктарыттан төмөлүлүбүт, айыр үлөгө жогурдаак, олуктаага чат бирге мустубуттара улуус үлдүнөн кеңдик билген илленелер. Жигняк тыңнаак дугуолору тутар, истиң ээряк тылларынан уйдарар, кескиллеак бөлө кулаатарын төрүт сарбактаапбыт. Былыры сетине ыйттан ылата тыңнаак дугуулаак бөлөк тирерге сормуппут. Талаанаак жогурдаак уолтуру түмөнмен ойнокпут дээн быгармыппыт. Онтон кантан инструменттер келбит дээн ыйтакка биэха улханык көмөнү оңордо Момотагы ДШИ директора Анна Митрофановна Федорова гитаралар онна барабан ылмыппыт. Ол эре булбакка олурдунан эби профессиональный аппаратура ылмыппыт. Ол эн Өстеді әбей сайдар бұтығар құртсындық әтек қасап, ұсловия бар дейін. Чаттан әдір үтчат кәскілі құқтан етін тұғынан дейір боллаққа мен сана бар айыр өлләнден жарықтан ағына сөптіақ сол болу дей санайын. Тоғы жетер кейі айыр өлләнден жарықтан ағына кейі құта сүрі ұқтан сиири тууму сөпкө өйдөн ылынан туханнагына жа кини кескил ылдыгын үктөн сөп жо ол ылык бүтүнө үктөн ак бүтүнө жа чиңнак истиң жол артыгыр тиякка сөптен этакмына бука сыйспап булуктакмын. Oh,
Эти курдук мамайдар чата, олог устук меккөрүн сырдык санаанан салайттаран, саңа сыл гадер дерчим нахты үктенен, кескилере түстүллер. Евгений Слепцов, Саха телевидение, это Муама. Муама отчета, это курдук санаатын ыгык табаккага төрөйтүн ылы тоян сылжаргытыгары. Чөкүндү көрөтчүлөр бүгүн биякан арбын нэхилегиттен ыалжыттыы келелерден эспитим. Ол курдук ыалжыттарбытын гытта билсек карем. Катерина Дагордурова, арбын орто школатын директери, Кескилена Лукина директори Итер Үлөгө Холбуячым, онна Татьяна Иванова, технология учутала ыалжыттыы келен олороллор, ону теңе биякан оскола үрөнөтчүлөрү, хеттис класс үрөнөтчүлөрү баалар билсекпит, оголор гытта каяндагыным. Чебастатан туран бо нам улуун самый кытыны хилегиттен арбын ген хилегтен келен ылжытты олорогут. Бастан Катерина Николаевна бо арбын хилеген олоғын жағын, онна оскула үлетін тұғынан білейінер. Ити әнетен арбытын күрдік оттан бігеге нехилег бит арбымыт нехилеге нам улуун бир түгәк кыра нехилеге болар. Оныттан кырабыт дәмәппит социальный солталақ Терилтелер сүрдәк көхтөөктү качыстыбалаакты үлөлөлөрөллөр ол курдуготтон пекарнялах быт почталах быт ветеринарный служба фельдшерский пункт үлөлөлөр онна сүрдәк тетимнәктик сергектик тускул сыннялан кийине үлөлөр салаячынан Оксана Николаевна Соловьева ол курдук сирсимеге ого уяна бар бүгүнгү күнгө сүрбетче колох Себедисейнен Людмила Егоровна Бугаева лелир. Хеп, оноттон эрдемия манна кепсенилдэ хэджибута, бігігіне хелекпит толору хачылылах, кинтен ититиллер джелерге олорабуд, оноттон барытын салаян коммунальна хахайстыва мастара Леонид Накентьевич Гоголев салаяр. Оноттон хелекпитин бу барыта терилтелер үшігейдік качыстыбалаактык үлөлөлөрүн биги баалыкпыт эдер эрчимнег ол Николай Анатольевич Соловьев ийлир. Эп оннуттан осколабыт кырак саннаах үйрөнөтчүлөр кырак саннаах үйрөнөтчүлөр осколалар истергер кирер малокомплектный оскола ди. Эп оннуттан огобут аксаанаг аяк тебеппит улус республика арастагымнаах күрөктеригер олимпиадаларга научно-практической конференции аларга оглор бу чөрдөк көктөктүк онна үрдүк таңга кытталар дияк көп. Сеп антон бу картискалар көстө тураллар. Аха. Олок билен мехлек мехлек кетон туак тарехин бола турара ытылла турара. Антон саңа оскола касылака кирди дей. Биги саңа оскола бу 2-нче 10 сыллака кирби те үлөгө кирби те. Оннуттан күн бүгүнгө дылы сырдык раз саңа осколага Верен оларов Онна хатуртаата спортзал үлөгө кирбитеже бу Харцкая кордокка спортзал. Эти спортзал бут олох биги наха өр олох ыра оңосту бут багахана бут туалан. Спортивный залланы бут. Тон улахан солталах. Аннык аха. Жарына билеген кескилеанага кирекан. Кескилеанен атын улус огото болагын. Аха жабу Самый-самый кытын хелекке тиен үлелихир жаған, үлелебетін номну бұйыл 2 сылы болар бұттеде. Аха, жону, ән қараққанан қайдағай атын хелекке тиен үлелир, онытын білі ұрақ болаға де. Қолар, нам де тақпетіне бейе қабына, чугас баттанам таға жағап бұтта дейлер же, онытын арбын бәйті бәй айынлыққа де тақы ұрақ дойды де. Ото мен бәйім ғорнай ұлғыттан сыл жабын, әпікі күрдік 2 сылын үлелейбін арбыңна, бастан организаторынан келбетім, онтан итер үләға директорыны сол бұятчы болым. Беге оскола бұттығар болағына ағаяқ оғытындайын, көқтақты күтті бұт, бары-барыға ағаяқ бұт тебәппет, талар оғы бұт соғы тебәппет, бе оғылы бары таларына құрдықтар. Ол күрдік болақ олы бұр бұлырын республиканский кавер шоу ыры күрағы болып та, онына бараннар кіргіттар бұт тірі, оннан ұланнар лауреат болан келбіттері. Теніскі керен күрақ теспіттері олар бұт әме бұлырын, манны болағына бастықы 200-300 местені ұлан көйер өгейін білен үйерін көтін келбіттері әме бігіне ұлыс үйірді бітті. Бұйыл ұлыстағы ыры күрағар Аян Иванов тен оғы бұт баран кескілләк ыры ғыт болан келді. Онтың сетхебетін ағы турдаққа сөйлаған әлбәқ. Күрі деревіне зихан абаппын, мен арбыны, тоғыз дәрген олық
Күстер гуярманна олох. Сәп олох. Клубка барамыт кенсерттерге кытта бұйыд. Осколаға келемет өлебетігер олох чүн күйбап бұйыд. Үйірі көті барамыт өлебетігер дейді. Оны үксігіт әдер жонда? Аха, ортахас 34-35. Әдер, коллектив әдер. Сәп, аны білген Татьянаны кытты білсеқен. Татьяны ән бәйін технология ұрога шуталағанда. Аха, оны батик күрухығын ұтар Салаян үйтабын оғаларға әбі күрушок, батик оны үйіз күрушогын үйтабын. Меха батик бар күргіттар оны оғалаттар хайжалылар. Оғалаттар үлхиян жарықтан алар батикынан. Үрі жарықта абыт оғаларым үтабілген асқоғын бітерен әрелілер, студиян болан оғалаттар. Батикка жарықтан бұттарын кемсиметтері болу кеған үйбін. Бұ батик жарыға кәреға ұхуяр, сырдыққа, тоққа Күстан олтан тұтылуға қоқ бар жарықтанар жарықтары жаңығын бағатегі. Онтайын бәғар қаланың қана келбітей? Әбетер бәң қаңғыттан өттенің жарықтанар бұл бұл күні? Мен өті бұл осқолаға 2 түхінші 12 қылықтан салайын өтабын күржоғы. Атақ бәң намна педагогическай училищаға үйенімдім. Ингабанымнаға кенде бейдіне ұхуян мастер производственное обучение по батику дегенмін. Аналы Вераның білгейді жаман. Оғылар тұтатына ұлыналылар дөбілер тұқар бастан ұрықаны көрселілер дұқайдағай? Білгенгі яғаттың қырасқа ең тұға арғы қаян сайдан деп күрдікті. Резервпы деген сібетной, сұта хоқ ең болан білген оғыларға ұлыған тұға хоқ. Техника безопасности тұға өттінен. Сәп. Сразу олыналылар атап. Жа бірген үкенді көрәтшілер Кылгас рекламынай тоқта бұл, ол кәніне қаяндағыны көрсек бүт. Әсі түгіл өте үкен болын, күнді үшігейін бүсірге бері көрәтшілерін, оқырдық бігеге арбын олығын жағын күтті білсі олар бұд, бігеға осқуалы үрін әтшілері келен үлдетті олар олар. Чараманны үлі қамны споға бара тұрар, оқырдық оғалар ұттан батигынан жарықтан алар, батик құрғығар хаджалар, бұ сәттіс класс оғалар болалар. Чабастан Саня Алексан әйгіттен үйті мәріп, бұ батиктен тұғы, ондатын батиктені қағаңыттан білбіккені? Ондан мен батиктені бұлырыңыттан білбіцем. Батиктен ұттан таңасқар ойдаған. Төт көріңіне ақ. Тоқ-тоқ көріңіне бәлләрі? Қалодынай еңдей бүкіп. Қалодынай дей. Онына үші Узелковай бар, үші Свободнай бар. Аха, сөп. Арас өңірдіғ, қырашқылардағ. Онына бұ ұбағас қырашқа бар болар. Тоқ ғуаш құдық бар болар. Онына фламастер құдық болар. Амбастан ұрғой дұр бұтығар болағына. Бұбандық түхерағат да бастан? Бұбандық бастан леске бұқырдық ұрғой дұллар. Ұрғой дұр бұт, ол кәніттен таңас бұтығар түхерен ұла бұт. Ол кәніттен бұбандық резерв бұтынан контур дұр бұт. Резерв бұт қаппыдың кеніне қырасқалы бұт. Қырасқа бұт қаппыдың кеніне Өтіктен бігебіз. Атчауына сұйдаққа дағаны қырасқада бар бап олар. Олы сүшіге еппетті. Бәр өтчауына бұл баны қаян дағаны өтікті әдіқ бетіне, бігеге сұйдақ бұтна дағаны білімді қырасқада бар бап тұржар боларды. Аха, сүйек наға шүге еппет. Он тоңчы халғы айынныққары Рудольф, маны тағанан үсі тұғақ жарқы тағықыны бұру ұйдуырын тағанан ән? Мен маны тағанан спортынан жарқытында бұйын. Орды қадағы 10 үтінан жарқытында бұйын. Бағар республиканскай күрақ дейге стейлі ақты керісі бітем. Атақ 10 үті көрді? Өші де инекетен спортынан жарқытында. Сәп, онтан меға дейме, дейме олақ нәға жүйдік ұрғыды қан тұраған жы. Дейме бәйін ұрғыдырғын ұрғыттан сөбілігін дұ, әбетер кәлін үйренден дұ қайдай бәйін ұрғыдыр жағырдаққында. Мен батигынан бұл рыңғыттан жарықтанауын. Батигы олыс жән интерегергейін ұрғыдырғын. Арас республиканскай ұлысынай выставкаларға күтт ұрғыдырбын
Сөбілуі. Илден кәмір арас ұрғыдыра ұрғыда чуын. Сөп, наға шығай. Антон, Алеша, ән бұ әге сеттіс кластар кіп бұтты е, Афоня? Аха, сөп. Аха, жәрі, кылағын туғынан кепсәрі? Бұл кластар төппіт. Бұ, төрден кәлі алар алат. Аха, сөп. Бұл кластар салайшыда Суздалуа Валентина Савишна. Мұжда тылын, онына литературатын ұжытала. Бұл қасылайы Осколы үйінен, онына ұлысына республиканскай құрақты елерге қоқтағатып күтті бұд. Қолы бұр, мен табарығым, Иванов, Дима, физика олимпиадатар бастығы болып бұда. Одноклассникім, Колесов Александр, научно-практическая конференция барын үйіс болып бұда. Антон Петрикин Рудольф классында һәм Олухан ол спортна жарытылан олухын сөбілер. Мен бәм литературны монтажка қоған ағырбын сөбілуімен. Хәпанты бұ түрден олаттарғы че күйға соқ өрінер қайдағай? Күйға өрінер соқ қарар үшей, қарар қоған. Антон әме бәйін атын ұлыстан келі жаң бітті де. Ана кем кіргіттірді әйнетін бұллайды? Ана бұлдың үкке тіпті. Анрадақ, қандай нәліктен кәлің әді? Құмыстақ. Сөп, аға. Икі класс күтігір, икі әрі тегітті? Икі олы тегітті жауына? Бір күз, бір күз. Сөп, аға. Ожа. Сөп, жа, оғалар малажастар күтадың ұрғойды оларың. Чәті құрдық оғалар күтті білісті біт. Оғалар бұт нәші көпсі нәқ болан берділер. Антынша, спортзал тұғынан сихлі көпсі тейқайыңыры. Арбыңға, қолыбыра, рутырып күттан білі жон бағарар бағаханаты бұйыл жату алла. Әті мәрін әтін әрбітін күрдігі ме, өр сылларға олық бағахана бол бұд спортзал болла дебатті. Оныттан тұтуыда бұғайың аттан сағалынан үрдәқ тетіміне әқтік, ұтылан бұ олыңы үз күнігер ағылыта бол бұда. Бұ спортзал үлетігер қамнағығар әдердіне мәннен, әр жон састырыттан қатшыға қоқ, әр жон жақталылар чысты бары бір санаңнан салайттаран. Үшігей байытық, түмсүйлі ақ байытық қамсанан бұ үліға келдерді бүйті. Нәхілек бары түхінен? Нәхілек олық чысты бары біліп бүккеділі ағылығыр кем асастан, тұтуғыр болы әр жонмұт олық қарамаңнай күттан ғаш өйді ғылсанлар олық үліға келдерді бүйті. Отын аны мантын аңе арбыңға, арбынтан әлбақ спортсман ата аттыны ден әріне қабылла дебатты? Аха, оның бәр болды. Аха, че оныттан үсі ұсколы өлетер керер әйп болаққам, кәскіләне бәйін қанлық предметке үсі бері ғаны ең? Мен бәйім сақатылына литературатын үшіталы болабын. Наставнигім Вера Спиридоновна Колесова. Әме опыттағы үшітал, кені үйерін әтчілері бұл сақатылығар ұлысқа олимпиадаға сылын айы баран местелі әлілер. Бастықы кез 100 местеттен қолығыр түспәктер. Неке көңес қолчалы. Сәп, онтын бұлағаны бұл оғылыры күтті үрелі әр қайдағы қолығыр үшіталығын. Сәп, онтын бәйін ол предмет берегін, оны тұхан өзісі ол атын үлелі әққен деп әттіманына. Тоқ әбет мәйі бар дұғы әбетер күнін білді бәкке түргім байдық ағарды? Мәйі соқ, оғылардың үлелі әр бұл жол дегім барымын, оғылардың үлелі әрден сәбілуімін, оғылары сәбілуімін, ол әмін үшіталы дейдің талбытым. Оны арбын оғылары наға чейдер, істіңдер. Кәлін тұғары оңырғақырын кетімді ғаны бары түмсе түйәбет, оны сөбелі әм барамын тәрі ебет. Акастыр, ендейін оғылар соқтар. Оны төчігей. Онтан, Татьяна, бәдік тағанын өсі тоғым әтін құрғақтар барларды? Бәдік тағанын үйіз құрғағын өтабын, күргіттарға. Бәдірер оны маны тіктен, рағыны ұстапқаларға күттәтшіпіт. Бұл бұлағын әбілірін, дете Азияға көріққа анала платок конкурс болды. Олына Гоголь Валина бастығы местені бұта. Олысына ұстапқаға. Бұл әме бәдігінен өтчі оны? Бәдік. Бұл тоқ материал дұңыр бұдай? Өте шолк. Шолк материалға краскалыр, өтіктен бізді қатыматтыға бар бар, жөйіне бар бар. Өтчі краскады, тоқ краскады бұл? Специально бәдік краскады. Ананамыт. Таңасқан Аллах краскалы. Маңық қолвар жәті әттілер жем краскалылар, онтан қатары қанада, онтан үтікті қанада, өтчі оны үтікті әдіққа, ғойда қанада ғана бар бар. Бар бар. Сөп, аға. Оны сәті оқ интерьеріне оңығы бар? Оны бұ әбі тоқ дияға маңық интерьерге қаландарың арбып бұд. Бәдігінен. Бұ шоқ тоққа таңасқан ғылуыда резервінен. Оны бұ маңық оғыруынан деген теркеделілер бәлірі. Еверер бәлірі маңық бәлірің осы тоқтырын сөп жонлар. Бәдік қырасқа тыныланылар.
кем бар жарыктанын сеп болор. Интерьерге жондор. Сеп, мына интерьерине эми жарык бар деп айтты. Ага, сеп ондон арбын эсе ологор тук улакан эсе билген сайды эмнегеден буланын ары турай. Биге бу сайыңаттан уян жете тутулукта деп чатты. Тас болукта эми хүрдөк барагай туту баллага деп атты. Кыра нелеке хүрдөк барагай туту. Ондон эми бары бир сананын эме салайттарыммыт, саба түйүнөммүт түргенник үлөгө оттон кийлерин курдук гана жолугак таакпыт. Алат 2-нчи жолу хаталга кийрен септе эбидер унагас келди. Олок бу чугас кемге кийрек таак. Себеп мен огодорго бара хаджимери билеген сеп. Чере күн бу огодор бут бияка урхуй бага боло тураллар. Эн бата кандык тууганын урхуй бата тууй. Краска потыкание. Бу курдук болду же. Ага, бата бастан бу мандык урхуйдабыта. Ага же. Урхуйдан баранын манан мандык колбоңун карандаханын төрбитин да. Ага. Төрөн. Сеп. Онтон онусу атын улахан үрөлөккөн урхуйдакын дем бең. Анатак осколар. Бар. Балдар дем. Сеп. Александр, уай, улак Александр кенин көрөк кара. Эми жикти токтоксан эрди. Бата канна хатары бата. Мен хана бар, мен тоққа ұмырдым. Көштейдің ұлардар, үшердіңім. Сәп. О, дейімі түргеннік ұрғы дүре біккен бітті. Дейім ағалар маңды ұрғы күн. Жәрі, ұрғы жүт ол құрдық олық. Қадыр, дейімі гені хен түміктен еқші құрдық болып бітті де. Дейімі микрофоны ғылары. Сәп, бата, онтан ән маңына бұ ұрғы дүлдірін білеген тұғы көр Фруктовары. Сәп, аға. Онтың бәғат әрдеттен маңды бұландана кәлі қатшы бұтты фруктор ұйдығы үтчен. Сәп, оттың ұрғыдыр кәмгетіге әреген санағат онағыт сағаланар дұ әбетер қайдағай? Сағаланан. Сағаланан үші әйде. Әйте, фолмастерінің ұрғыдығыр оған жи, афуне. Көддері ұрғыдығын, әйте, камера көддер сөп, яқы болбадақ. Әйте, фолмастерінің ұрғыдығыр ордықту, әбетер бұ гуаш ордық болырды қайдағай? Әнханағар? Әнханағар. Гуаш бұдан ұрдық болы. Фолмастерінің. Онтан ән, өтші әтоға бүгін фолмастерінің ұрғыдатын? Ұрғыда деп тұр дерес. Оты бәйін тұқтатын. Оны, әйте, анан батикка анамы тұқта. Онтан ұсколағатығыр, әлбәқ оғы үйерінен бағырағат туы, әбетер ағаяқ болары ұрдық туы. Әлбәқ болар үші. Әлбәқ болар үші. Онтан саңа тұтылығы спарзалғы білген жа физкультураларғы деген жа ғаланан әрдіқтірі деп әтті? Да. Жолық үшеді жарықтанар боларын, өйрі қатыгар әйеқа сетейіне бағары бұд. Жаттан, онда білген арбын олықты оқтырығар, онытын ұрыт арбынға долары хаджибыт жоңға, еген тұғам өші баға хананы тедергетігер. Мен оттан бір дойдылақтар бар, дербалағым дей, бір дойдылақтар бар. Әннекетін дағаны бұқұрдық, түмсүйілі әқтек, бары бір санаңынан, бір сомығы болан үләлер біт. Әннекетін дағаны бәй бітігер дағаны, әннеке кәскелер бітігер дағаны тұғалақ болу дегені бұл. Онта кәскелі әне? Ата мен бұл арбын олақтақтарығар бағарым әтәйте бұл спорт зал тұтығар дағаны көрді қан, ға түмсүйілі әқтер. Де қыралың ұлақаның олмағығынлар аз тоқтан, де спонсордырлардан сағалан, наға түмсүйілі әқтер де мен көрі бін. Әте түмсүйігітін ұхықты баққары алоқ, енігі текке баран еңде. Анта Татьяна? Анта мен бұл түгенінен тұғанаммын. Арбын олақтақтарын, күшті ақыңардары бұл кәлі негер бірақынттарынан ағадалықтың бағарамын. Олаттары, осколы олаттары Сәп, бүгінгі күнгі кәлен үлжіттағы күтері еқі мақтына бұд, оныттан, білі, нам дедаққа чугас кінам бірін бігеді өйді бұд самай күтім, самай өттен рақытар, олды олар түмсүйіләқ, онына сайдығылақ нәйлек болар дейм. Жа, мақта болу нәйекі, үрдік сетігілері жол ғырғыны бағыра бұд. Күнді көрәтчілер, білеген өттен бігеге бір ебіт салғанан барар, өсі бір атын үлжеті күтті көрсі ек бұд, онын бігегеннен бірге болуңын өттен ұйтығылар күтін
Bukubar körüçülerge yakı tanıq durubyanı çöl turugu bağırabıd onnan bilgin ısımız onyu tuğunan sanatabıd. O kurduk ısımız onyuga manlıkken ıytılağıbıd. Yakut mançarı payamanı kim sürübüday? Söpte xoruy ehigim 55-33 nömerge ıytın ehdinlerigi tenine jizinden sürüyergütün ontan birde teyergütün bukadiyen umnuman. Samay bastıkının söpte xoruy ıypıd körüçüm sabay tay tayskay massaj salonuttan doğuyunu ağalar bir tığınçı hummalı процедураға босқа хылжар сертификаты тутуға. Бұ салонға үлі күнігер әлбәқ чепчеді көрілілер, онан тетейін түгені мүлкі тұтуман. Күні доғыттар, беге әсі біріген бір үлжіп бұтын күтті білсеққа. Жол құрдығы Сергей Зверев күл ола атының үнкі националный театрын артығы. Чүрапчы луғын мұғдайын хелегіттен сылжар Владислав Попов болыр. Жа, Владислав, ән біреген үнкі үйет бұғытынан біғеге бері бітер кәлін олырағын, бастан ұтын бәң тұсқынан қылғастық білігінірі? Мен де. Мен бұттан мұғдайттан түріп тәқпін, оны түрі әбідім. Бұттан... Тоқты қайбе. Ұтын бәң үнкі үйет бұғытынан, ұтын қанық үйреға бітерден дұ, үнкі үйет боларға түгі бітераған, түгі ғынаған. Бұттан бастан тұран, جون کل هنگ بلوگ نمیرن من مختنه میتونم پوچکه توی دکه هیچ که باز فکر نمی کنم ترپیتر بون خودت اول بلادی اگم دیکتر نمیرن آنو باتی هنیه میمن نمیرن آنو اینکه این دیگه نلخ بیبتدم آن تن میل پوچ پوتر از اول هو غر خانیم بلادی این نگران دوی دور تکتر که هنگ لب چرب چیگه چوکس ایم خ برد بار هیچگر خود را دختر خان خیابان بوده. اون تو اون نکلم با من بهس کلاس که ویرنی کردم. اون نمی ویرنی هدیم اون تو اون نو برنامه تن اولار تمیز بیترد تا روسیه تو گونه دکونه. اون نو چه با آقای بده؟ بهس کلاس که تدریجی هر یک برنامه آدم تو گونه یه نهار تکبیت خود. اون نو بهس کلاس که بیپر تریت نه این دکلیکشن حالاش الله کلاس که تو بست دوس کلاس که آنها ولانا گذارم ولاد برای انسامبل گذاشت کلیک چندی انسامبل گه اینکه انسامبل داره آنها این دکلیکشن خیلی بلا بی دانو دور تو پاکا برادران دنگه هیپیت نجی کنند نار برتر بیگه جهجر تا آنها اینکه نان دوس کلاس تن اینکه جنگی آنها هم بیل بود چون تن آن الله جنب آه تو نه بود بیشی کردی گلی لک برتا برب برتی بیگه چرتو کنکورس ترگا بیخ ما رلاي خورد در جن کنکورس برد آن نار برتنگه این کلی پلیار نزدیک دا تن سویت یکویی نار برتی بیگه چرتو بیه کلاس وسنت دو هت این کیه تر کلاس تر جن آن تن این کردو بیرون کیه دو قدر دچانه کلاس بدن من هود خالم تا بر ویرنم بیدم براندر. آتنه یکی آورد بوده. آتنه یکی گه. دوکسیلر خورختر. یک سکاگا کردندر میساندالان سامنگه جدتر. همیه بیر بیلیا خون که پیت کاتوکوف استانیسلاف فیلیپوویچ بودار. او کنی رو کوچیلیانو جدتر. اون تو ملانه. دنکو ویرنه جدتم. دان سته لق من ناو جوکسکو کورکا خریبسکو چولیشان رو نجلینی حالر دیم او بوده. اون ملانه تو خود کل کشان اروگوژیتیلرها سیسیلیا نپرونه دریتین کلاکاوش آراسکا تا دریپتربر اپتر بالخ بول اینکه این برر خدرا ویرخ میرخانه دادن هپ آنو این دکان تو خان تهلاکا ایله خام کلرندن جوانگر دمان تا کورکا منو کویرخ حال بود آنو برا بودیم بالا یه بیر بپروه وقت اتن بهم باقلا قطعاً دوتا اینکه هیپ ولارگا چانه. ابتدا ولاغ اتن بله نه جیب دوند خیلی داده. بهی سعند جی خدا. آنک ای هو قطعا به آقا ولاغ بچه نار. ملک تابی تو نیاوی در که هدیه کرد. آنو اینکه چنین من یلا کرد که آخ باستم. به هنگ کرد لقنه خدا را. اما آنک یلا باره بتو جی. اینکه هیپ تولت جی. نه اینکه هیپ تولت جی. تو اون سه لقه من. چون که کارکار کردم من اکسی نوشیدم نه پسیس کات نه خرید ویسکا چولشا یوری نکی بودن. آنها چند نه اوجه پرفیسی من نپاره بیتیم
Ага. Бирсен көрсөм бар дагымды. Ага. Антан самый же ол үйрәннин, ага. Антан же хоготогун амбастан Улахан сынага кахан таксы буккыны, Улахан дим театрдарга. Улахан театрга тен ансамбльга да хаҗамы тен Улахан театрга хаҗар булак бетте. Мы Жуковского театра оперы балета де ДК Кулаковского Дорез детства и так далее. Тен сыны инде не билер тем ким понятие бар та тен. Зал бар. Ол ансамбльга хаҗамы тогын алты халака Парижга бар хаҗып бит. Аны биле коммунизм кайтан омы керер бар бит хаҗа. Древнен-древнен бары олох костюм деген каяны оголорун бары аны күт тактыра ди. Кин дойдуны көрөн аны күхүттер нар күлидән тахалар бала. Эсен бар та. Ол Жүлшәйрне һәр тақпына 99 сыллака мөмкү театрга мебегитне Бұл үйрені ғанжыра олар, әнжі бап біттірі. Тоғын тоғысы бұл ақа, бір сайын үккен ары еуі ғанжып біт, Францияны, Испанияны ғанжып біт. Бұл қарақ кәген, бі айысына кәген, маңық бар әбіттен. Тоғы ұлар дағым жоғында, онында онында жы үшілі шәуірін ғанжамын олауы мағарым бұл бұл. Ақсыз класқа бір күхі тапты көремін деп. Қас класқа? Ақсыз класқа. Ақсыз класқтан таптабы күсіккін білген ойқын алыр оңында? Кетенші төсі лаққа бай бала аппыт. Сөп, онтың болаған өтші өпсен қас сыл үңкіледін? Өпсе, өті ол тұқпын ақпаққа. Оған жан жібіт тұқпын ақпаққа бұн профессионалына кетенші үкке лақтан театрдан сұжу. 15 сезоном бар. Жан тамба хатыртаата эги театргыт манчараны спектакль, манчар спектакли үнкүнөн кердерде же. Аха же бу манна кирер поллакка же кайдагы холбора спектакль үнкүнөн кердерү эн бир да тыла хаңар баккагын. Бу сырай карак хамсаһынынан туттуунан каптыынан же манчары обарахын ата сүрөнө оролун толор бүк кеген. Кайда катай? Кайдак жоңго эн дердин, иңердин бу манчарыны көрдөрө турабынды. Бу образын көрдөрө. Народ, народ санатыгар манчары бандит күлүген. Ону мандык. А так кини таптал, ияга таптал, сирге таптал дени көрө аяк ки билере де болдор тока сына көндүрүтө хого болду. Бир бул спектакль бүт манчары туга оно хартатта тапталга хатарга карап романтичный более романтичный ал. А чон бу манчары тунан эн элбага тагын дип бу спектакльге көдөрөр жаңын эбетер маннык режиссер этеринен толрогон. Режиссер этер маннык образ так болуп так. Онун тарых так бит. Аны училишаны хаҗам бит ката мастерство актёра деген бар да. Онда мен экзамен туттарган каянын мен опыт бар дикә. Хәдә кырган тә урырга. Хәндәр туркынытты кире кынада. Хорга тока кара куда да кире кынада. Аны хәдә кырган аны сатыр саңана кен хар бакыт. Оча хәрдә кван драма артист була алам дип күрдек. Аха. Ата инкүлү хәҗәгән маны саңары кен садан келәр ду хәңәрен тәдән. Бар. Кия хәдәр хорор премьера тох қағы барды. Көрдік саңаран ұлыйын барды. Оны жон болан күй көрігілер бұлады. Оны саңары ұқ тақын жүрек боп олыр. Оны херегені қараққанын әккенен сенген көрдір ұқ тақын. Сәп. Онтан ол бұл мимиканан же, қолыра ән білген мияқа оларын әрәңен сәп. Аха, манчары күғір бұт. Аха, кемін хатан көрдір ұқ тақын да қолыра. Бүгі спектакль бүдер манчары кырбыт туга. Эк кырбыт ага. Хок кырбыт. Ачмана, аха, атманда кадар урата хогос көстүйдүн. Аха. Хорупта. Аха, бирге манда аха, эн үнкүлүргөр кайда аха, тыйы согосто мимиканан кайда кара кайда кадыраган. Мен кабара ол спектакльген хаджып атагым. Сөп, анан билбеппин кайдаган аха. Ол турка кирерге меха токнады. Сына да да, онда зрительнады. Аха. Ылымдан холоры
Режиссер көрер бала, көрдөгөн эмеге. Хуга турур канал деп бала. Марун Гинес мөз байшып, либретто тер холоры кырым октак, манчары. Сымса. Кыктак октак боктак деп. Тонуна ин 15 жыл эле адам. Олхен. Апаны үнкүнөн көрдөрүүгө эсе кимне ороларга аңыятлары? Спектакльге. Ким-ким бари? Ороларга атып чочо бай бар, көх кетерис. Аны көх кетериге калып ракем толарда. Велетта. Атан чочо бай. Хәр гейден ул. Ике студияда велетта һәм хәр гейден биск үчүн дәбдә. Аны кинер ме образка келен. Антан бу ороло аны чона эн айымдан ахтым дитенде, ахпадым дитенде. Ох, ахпадым. Атан мен нород деп сәнен эн урутос кулах хаям. Аха, онда карадык агаяк туак көдөрөң буллага деп, агаяк камсанын хырыгынан. Аха, онтанча бу манчары спектаклдан эге хакырын үрдүнөн бу гастролдорго хырыттык деп атта. Мине олтунан эме билген реклама жакта бул кенеттен кепсет як бит. Аха, чек күндү көрөчүлөр бит, эбегиндин бирге болуң ысымы сөнүгө хаян дагыны кыттын. Оннаттан Владислав Попов биеха төбәтен бу айыр үлетен олоон туһунан аргади кепсен хияган оттан интригер жан баре палакана болгоен истерин көрөрүн оннаттан үнкү хүттен үлө барын бу каден билен ки бихер китигер оннаттан багар билеген күк экраны көрөлөр орогодор эмиеттан интригерген онне хегеттен мен дикитин эме багар үнкү хүт болуп кеткен эрене бит же 4-2 ото тагас 97-ден немерге эриеңет баягат ыйтылыргытын ыйтыктын сөт Чекинде доктор биеги үнкүхүт эрбердин кытта билсе олоробут Владислав Попов болар кене бу манчары спектакльге тон сүрүн оролу толор бу кихи болар билген кинене тон рекламаны токтоо келмегер турукка келдер хататып тон кихи тотта карты кидде болак жатан турангын билген бу хакайрын октоктор деген күк экран деген көрөлөр олон тон музыкада дагы болар ага як манык интерехине ураты камсанылары көрдөрөн ылары хеп жарым Ол үнкүге самай колобура өйгө хаалар камсаныду хайдакту коронкада. Тон мунук. Андагы айкы. Вот аха, нашу гэдже. Оттон аха билеген эн тускунан доготторун санааларын истеяк бит анатан келер сужака көрөк келиңиз ылдарга национальный үнкү театргар сахай эркеитин образын өрө тутар болдулар эрки омук сирейден мээнага эппеттер ол ийин үнкү театргар үлелир олаттар кетит сарыннаак булчыннаак спортсмен курдук быгылаактар Владислав Попов Жокускайдагы хореографическое училищене бүтерегеттен Народный үнкү театргар 15 жылын беренилахтык үлелий камсы сылжыр. Үнкүхи тидете эттеккар эчепчеке, жиңер буйырахан, күстяк санаалах, тулурда харекеги көйер үлете. Владик таландак наха музыкальный. Онда болана просто үнкүлдүрөден болба кекине образы бир дактырына онна ааган онна чочуян каз бите хамсаныдын технически мен лелигин хөбүлүк
Владислав кергене Анналын училищеге бирге үйрөнмөктөр. Онтон 2 тыгынчы төт сыллакка ыл болан алаа жени теринен кыстак оголоктор. Кинилер студенттерден бирге үйрөнмөт доктору Ульяна Анжелика болан бары бирге үнкү театрга келилер. Владислав ыалагата догор табарыз быгытынан кайдагын букурдук кепсилер. Кине оголорго нашугас. Основном надо верить дивин кине хай кине еще бати кине объяснять дан кёддерин хадра ми хадра рахос пна борот творческое тне обихет критике замечания тон кённерин бирехне хамы кине хайир бирехе он основно бирехне боротин коре ходжер кине Эй, не работа. Владислав Этканетнен күстәх болан кинеха ордук кыхтах жиңнах саха эркейтин образы барсыр. Үнкүхүт үйете сүрдәх кылгас, бары суыга 15 сүрбер эсыл. Санаан көрін, түрден састақ кейду сүрбелэх үнкүхүтту. Манчары спектакль сценарийын музыкатын сұруйбут Геннадий Байышы петеленен Владислав Білеген үлетін үргөйгар сылджар. Конечно, барыны да это сама уже опыттах, улаханны кенеге тұпманны гэд, это сама дэта хатаваккын. Онна болағына опыттах болында сө бэйте Круг эбен берер. Оннук булыкта. Онтон бир дайдулага республика билерин күйүтө Димитрий Артемьев бу курдук алган кердер. Оны мен булда Владиславка күңгедил күрөйөн, ыйгыдылыстанан этеңгелите тагыгычы бакка, өсө да аят утагы жерге багарабын, сахан урутун үмкүтө хайдысыгар кини үгүс кылатта. Он сидаганы үлеле айеден мен. Жетигурдук сака үнкүтө сайдарын тугур денже. Аха. Сака үнкүтөттөн төһө кеңдик билдер дегенигинен бе. Бу билиңи биремега информационный биремега сака үнкүтө атырын нада. Биллен нада. Алар атын омуктар уже хин ыгык бидер келелдер хайгылар же. Мен сөйтө ыгыктар көрдөк билин уркү биремега Жом барда маңар бақыдағаны қылайча боларды. Тақ, орысты бір үйке енде көлі. Білінген кәмі көрдіға республика бары өтілерер ұйықтабы көрдіға жон әрінге барда хаңау халы бұлайча бары таңнан тиелерді. Оғылы көрі-көрі кей хин культура кәлбі дәден өрі әрі ханым. Бияқа төліпен бар көрсе қарым. Алло, істебет. Алло. Алло. Истебит, аха, саңарын? Келле-келле, ән саңын бар, аха? Оттан мен манна саңарын әрекі беріндім, мен Владиславқа барачасығын ұқтығын болды. Аха, атын Владислав, әйін істер, аха, кеміне? Валентина Григорьевна, здравствуйте. Валентина Григорьевна Макарова деммін. Аха. Молды ұқтас қолығыр ұқтығар ұтутауына директорынан білер үтім. Аха, жәрі. Истебит, ага, ага. Истебит, истебит. Шуэйен Бусерге Берега Владислав Михайлович Попову. Могуды топ-колотын бир саны, кен топтар өрін әлсетін көрімін өрдім ағай. Бұл Валентина Григорьевна бұн манчары хореографическай спектаклі үлі қарақпынан көрбітім. Онда түрді ағын бұл Владиславым көтіттен доғу юныз бұтын. Ондықтан мен бұл маннаға тілі ақпын. Үнкі театрын администрациядығар коллективығар, онны культура министерствасығар бұл 15 сыл үлілабет, наға төлдік аян күскіл лидер оға, тоғыда аққа толға тіксері болу деген бағаған ағын әтебін. Бағы баларын, Владислав десті дағаны, үшуай оролары аялғар. Бағарабын бұл түрді үшуай де кәрген аға бағылыға, Мақтанабы таға, өтеті бәйтін баға ханатын терттем. Тон ұлыстарынан гастроллы аттығы жет, спектакілінден. Жаны сақа ғыла қайдақ көрсірі жет. Гастролжыттар хен бір оттан ғылға түйәтар күп болу, қонар күп болу. Оны оттан түйә жаны қайдақ көрсірі.
Арбын нехилегиттен оскола олоғын гытты білістебет, оны тенген үнкүйіте Владислав Попов гытта білістебет. Онтон бігияқа ман нықтен болар. Септа құру келбіте бігияқа ұсымызға петте біттерем. Оқырдық, Якут Манчары пайыманы кем сұрой бұтай? Септа құру Матвей Александров ден. Маны бігияқа септа құру ұс алдантан Александра Алексеева септа құру ұйтан кенім. Бұ сабай тай тайскай массаж салонуттан дұғыйын оғалар бір тұхынчы ғымалақ процедураға босқа сылжар сертификат сүйден ға чүгей. Чә күнді көрәлчілер бет өрүйті нөрі көті үнкілі ая тұта қылжың анығыз кі береге көрсе қадерім. Жоннақ болың, жоллақ болың.